Mungkin kali ini didokumentasi oleh video syuting Prima Record, yaitu yang punya seragam serba black, serba hitam. Mungkin pimpinan langsung ini, Saudara Mas Edi. Mudah-mudahan Mas Edi bersama rombongan selalu sehat selalu, dapat menjalankan aktivitas dengan sempurna. Mungkin sekarang tambah semakin di depan. Gus Edi semakin di depan. Mungkin kali ini akan dilantunkan oleh Gus Edi bersama dengan Hadrah Salawat Mahabbah. Shallu ala Nabi Muhammad. Arassa senneng abâ', tadâ' bhândhinganna, èpasenneng kalabân moljâna Salèrana. Kamoljâ'ân kaulâ kalabân Salèrana. Kabhunga'an kaulâ kalabân Salèrana. Arassa senneng abâ', tadâ' bhândhinganna, èpasenneng kalabân moljâna Salèrana. Arassa senneng abâ', tadâ' bhândhinganna, èpasenneng kalabân moljâna Salèrana. Kamoljâ'ân kaulâ kalabân Salèrana. Kabhunga'an kaulâ kalabân Salèrana. Allah, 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 la ilaha illallah. Allah, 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 Muhammad Rasulullah. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب بالمصطفى بلغ. majellep atè, atèna abdhina, dhu sè maanga erroh, erroh abâ' abdhina. Allah, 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 la ilaha illallah. Allah, Allah, Muhammad Rasulullah. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى، يا واسع الكرم. الله، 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 لا إله إلا الله. الله، الله، محمد رسول الله. صلوا على النبي محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه.